Okey. Uh, berlanjutan daripada uh, apa yang disebutkan tadi oleh Datuk Seri Najib. Uh, saya rasa lebih elok saya ingatkan balik peristiwa 18 hari bulan Mei 2018 di mana pihak polis dan juga uh, penguat kuasa penguat kuasa yang lain yang dengan begitu dahsyat sekali telah pun buat satu raid Uh, di uh, satu apartmen di mana barang-barang yang dikatakan telah dirampas uh, diambil eh? 18 bulan uh, Mei 2018. Uh, saya akan buat uh, press conference ini dalam dua-dua bahasa ya. Now uh, I, I want to remind you that because we have made allegation here that the entire raiding the way for future was done by the police were against all uh, SOP, all uh, procedure that the police ought to practice according to the uh, criminal procedure uh, code. Uh, like for instance, they took everything, including the relevant 114 million, which we say was not 114 million. In fact, there is a police report that Sri has lodged that it is about 160. So, what happened to the balance? the police will have to account for it now uh, having done all the illegal uh, method of reading uh, they have kept all what has been uh, uh, forfeited uh, in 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 bank negara and uh, this hearing uh, as you can appreciate there are two two matters to be heard <coughs> uh, satu berkenaan dengan wang satu 114 juta yang lagi satu ialah berkenaan dengan jewelry dan barang-barang kemas, handbag dan sebagainya. Jadi oleh sebab dalam kes ini Datuk Seri Najib juga terlibat dengan AMNO. Sebab AMNO juga buat klaim berkenaan dengan 114 juta. Jadi oleh sebab itu secara convenient kita minta hakim untuk membezakan permohonan kedua-dua itu iaitu duit dengan barang-barang kemas dan sebagainya. Jadi hakim telah membenarkan sungguhpun pihak pendakwaan uh, menentang untuk mendengar hanya 114. Uh, saya rasa hakim hari ini mengambil jalan yang paling safe uh, yang paling selamat. Segala technical objection yang kita telah timbulkan umpamanya section yang salah yang dipergunakan oleh pihak pendakwaan Uh, instead of 56, Section 56, dia gunakan 61 uh, supaya uh, menidakkan Datuk Seri Najib dan juga UMNO sebagai orang utama yang harus membuat klaim. Uh, instead, dia buat uh, uh, atas nama Obi Wayu. Iaitu tuan punya premises yang mana Datuk Seri Najib pinjam dalam masa yang begitu uh, mendesak. Ya? Jadi uh, itu salah satu daripada technical objection we raise. And we also raise the technical objection that we are not third parties. Datuk Sri Najib is not a third party because the police themselves say this money belong to Datuk Sri Najib. So nampak sangat jahat dia orang uh, untuk menidakkan Datuk Sri Najib, make him do the claim as a third party. So yang Arif Hakim menggunakan kebijaksanaan beliau, segala technical objection ini sungguh pun memang kuat dia tolak sebelah tetapi he went for the juggler namely soalan yang paling mustahak siapa tuan punya duit ini dan adakah unsur-unsur uh, proceeds of an unlawful activity yang ada kait uh, dengan wang 140, 114 juta ini right? so in the end Yang Arif membuat keputusan The decision is a very safe one. Kata, bila kita, kita lihat keterangan yang di uh, uh, yang diutarakan oleh pihak pendawaan yang hakim kata tidak ada satu uh, keterangan pun yang boleh kaitkan duit ini dengan illegal activities. Tak ada langsung. Apalagi dengan uh, isu 1MDB. Ya? Jadi ada dua perkara. Satu langsung tidak ada criminal activity yang connected. Nombor dua, tidak ada langsung kaitan dengan 1MDB. Ya. Jadi, you can see, they file this a lot later than the 1MDB punya charges, than the SRC punya charges. The police had the entire machinery of government to implicate Datuk Seri Najib. So with all the force that they have, all the might and facility that they have, they file, and in spite of that, the court today held, they did not prove anything pertaining to any connection with 409 is CBT. Pecah mana? Yang lagi satu is 411 penal code, iaitu menyimpan, menyimpan uh, wang daripada aktiviti uh, pencurian. Ya? Yeah? Okey, semuanya hakim menolak sebab tidak ada langsung Uh, evidence yang ada kait uh, kait naik dengan uh, dengan wang 114 juta itu dan yarif juga mengatakan bahawa uh, Datuk Sri Najib punya keterangan dalam affidavit you remember he said these monies were in his uh, official house and the official office as a prime minister these are monies the balance from the election budget that a prime minister Uh, as well as the chairman or the president of UMNO would normally have in order to to run an election of that magnitude na uh, general election so dia dah bagi beri, beri keterangan Katakan this is the balance and they could not uh, refute that they cannot uh, uh, effectively refute that evidence so yang arif terima uh, keterangan datuk seri najib itu isu yang kedua But most important is issue pertama, no evidence at all produced by the prosecution to implicate this money with any criminal activity. Okay? Yeah, in particular with 1 NVP or, or SRC. So likewise, uh, not only Datuk Sri Najib name is cleared, Amno is also clear. Sebab Amno punya statement, Datuk Sri Najib punya statement selari, dia katakan uh some of this money datuk sri najib kept as a trustee yeah for for umno and uh the the, the when the judge rejected yeah uh, the, the the order today was to reject the application of the prosecution on a balance of probability the judge never believe the prosecution but believe datuk sri najib and umno punya version okay so uh, at the end of that proceeding um uh, pendawaan minta satu pergantungan uh, order tersebut. Ya kita kita bantah sebab tidak ada tidak ada order yang harus digantungkan sebab Yang Arif hanya menolak permohonan mereka. Jadi Yang Arif setuju dengan kita uh, tidak ada apa-apa pergantungan langsung no no stay of the order. So we would today I think issue a letter to them uh, to return the money to Datuk Seri Najib. Then kemudiannya terpulanglah di antara Datuk Seri Najib dengan Amno bagaimana dia panggu duit tu yang mana siapa punya that's between the two of them Okay that's the basis of today's decision sorry yes just uh, to get some clarity so you will issue a letter to DPP Yes old yes to yes although it is not necessary they should be worried because they are keeping uh, Datuk Sri Najib money they should be returning it because over and over again the judge said I don't have to issue the order you know you should know what to do because your application is denied therefore what you have been keeping has be, has become unlawful if you further keep it it, it, it becomes even more unlawful yeah of the money is clear it it is to back to datuk sri najib from where they found they clearly said they found it in possession of datuk sri najib uh, in in a uh, pavilion so the law says you, pro, uh, you return it, status quo, to the total signature. So the, the judge did not, did not uh, issue any uh, section 26? No, no need, because the judge said, in a situation like this, they make the application to forfeit. The judge said no, so, denied it. Yeah, So they have to return it. It's logical. So the prosecution stand when they're going to appeal uh, Strangely, although they asked for stay, they never said they're going to appeal. That, that to me is very odd. In fact, I raise it. In spite of raising it, again they never say they are intending to appeal. But this is a very strong ground because, the, as I told you, the judge took a very safe route. Nothing technical, but he went to the juggler, very substantive. Who is the owner of the money, and whether the money is associated with any illegality or one MDB. So saya, how long the time is given to appeal? I want to give them 24 hours because we have been waiting for too long. And you know, if if they were daring enough to go uh, headed by Datu Amar Singh, uh, you know, in such a gangster manner to go and take my clients' uh, uh, assets and money, I think they should be prepared to return it immediately. So, so just to get clarity, last time, uh, when was the last time you checked the assets just to know whether the value has been uh, depreciated? Uh, no, no. ah, you mean you mean the money? The asset, the asset. I mean the hand. Oh. That was uh, quite a while ago, because uh, they seem, you see, when they they raided and took these assets, they didn't care so much about the the security, whether the goods will be damaged and so on. But suddenly after they have taken it, they now uh, adopt this attitude that even the owner cannot go and see, because they takut benda ni apparently will reduce in value, damage and all that. Walhal, they have already damaged uh, about three quarter of it not the money but the other assets security procedure is only about the 114 114 because it involve datuk Seri najib and amno okay. yeah actually dia tak bagi lagi duit di return balik kat datuk najib no tak tak payah order tapi constitution kena perlakan dia dia kena pulang lah. sebab dia punya isi. Dia dia tak boleh simpan duit yang dia hendak lucutkan harta daripada Datuk Seri Najib ya ataupun AMNO. Dia tak boleh simpan benda tu sebab dia pergi ambil daripada apa ni um, apa bilik. Dia kena buat application untuk dia lucut uh, harta ni secara permanen. Hakim kata no, you didn't prove a single thing. Jadi benda tu jadi status quo as of 18th of May. Status quo is you took it from Datuk Seri Najib, you return it to Datuk Seri Najib. Okay. okay? Thank you. All right? Yeah. Thank you. Thank you. Thank you.